a son Corla Connacht, Roger Conway Valair, and Shahanu, and Ceannais Connacht, Cluiche Iarlath, and Ros Comáin. Ladies and gentlemen, welcome to Joe Stadium for this Connacht final under 17 Electric Ireland between Ros Comáin and Galway. Welcome to both teams. Welcome to the referee and his officials. Both teams line out as on your programme. The Ros Comáin team lined out as in goal number 1, Zach Mullally. Full back line number 2, Conor Tyke. Number 3, Tyke Fallon. And number 4, Colin Sparrow. Half back line number 5, Derek Kelleher. Number 6, Jack Brooks. And number 7, Indra Brown. Middle of the field, number 8, Jack Lally. Number 9, Shane Carter. Half forward line number 10, Roland Carr. Number 11, Jaden Jennings. And number 12, Bobby Lenihan. Number 13, Colin Leary, or Nerley. Number 14, Jaden Concannon. And number 15, Joshua Kyle. All the team lined out as follows. In goal number 1, Evan Burke. Full back line number 2, Milo Higgins. Number 3, Owen Gannon. And number 4, Kieran Collins. Half back line number 5, Ryan Conley. Number 6, Oliver O'Sullivan. And number 7, Evan McDonough. Middle of the field, number 8, Oisin O'Neill. Number 9, Derek Kelly. Half forward, number 10, Ian Maher. Number 11, Joey Cullinan. Number 12, and number 15, Mikey Mitchell. Our referee for today. Trónóir GAA Beo, Cluiche Ceannais Peile Mionúr Chonnacht, agus tá Gaillimh sa Cluiche Ceannais san géadú ó 23, tríos bua áil sa Cluiche Ceannais in Cluiche. An sin agus tá bua ag na Gaillimh. Siad Ros Comáin an frasúra agus is siad na corathe ratha iad, thugad na cosaló sa Cluiche Ceannais an Ora in Fuio. Agus sin, cíochtathe go hálainn fad Ros Comáin, Curry Mionúr Chonnacht. Se tá mí dúam tróna mar sin le Gaillimh géirí Craobh Mionúr Chonnacht a bhuachan don géadúir le 8 bliana in na corathe ratha mar a dearm sin iad Ros Comáin. So cá míid súlar na buana mar sin thar na blianta, so Gaillimh sa dara ort listan na múirtóirí, fe 8 an ceann dearnach a bhúd ar siúd, fe 9 ar fad atácha, Ros Comáin 5 Craobh 10, agus bhúd ar an ceann dearnach díobh son an bliante caite. So an chéad Cluiche Ceannais 5 mar sin an grád na Mionúr agus tá mánas brannach tefling le súlacha mead ar chóirsaí. Mánas bhfuil tú súla seo? Tá má súl go mór le seo bhíal. Cháidan tan seo tá be go leor fanne go leor lúsán, tá ba súla leor immert an unraic agus Peile an scoilte chomá. Tá nach chuidentig Ros Comáin faoi is le blianta bega nuas Craobh an chuige faoi fethe búirte hena héin im líana acu iad dul an darichéan as a chéile grád na Mionúr. Cad a dentig an dóla? Well, cafará go leor obair stoi dintach up san scoilnaí. Tá eáil mai deir tá sin tríd ó minar go dtí faoi fiche ó faoi fiche sús go dtí sinseir freisin, sa rudí gimmart an bhá dtí Peile I Ros Comáin agus cafar glór chéan tuairt go na daoine tá duine go leor obair nach a fecinn glór daoine eile máile. Tá Gaillimh géarú ar a luas inis beidir rudbeag dénach ach tá is fear dénach ná riamh. Bhúidir current head web an bhliain caite sin comórtas faoi séideag táchtach an Cluiche Ceannais Spórtacha in Chéirí, so tá obair tasú an son freisin. Cínte agus hééis nach bhfuil an críomh minar críomh chonach grúteach ó hábhí sa 8 tá an head web grúteach ban nóra mar úrsta bhíal agus tuair sé sin go leor sprága hób go dar ná an clifa mór mar seo rúta le neo hééis gúil Ros Comáin mar championí chonacht ó nóra.
So bé se Harbh simú ce mé gáin se an 16 Ok, ma céimi chun sa bheith mar sin hamí de fáidir bíist an Cluiche Ceannais sa Tránóna mar ecinn se bh slúir deasta bailile isteach an son taobh ding freisin, rih go gur for tús leis an immert, beag focail le going an dá champa. Tá fás mór takear an de lads nuair timmer mu Ros Comáin couple seachtain ó hin, níor mu go má. But tá mu tééis couple Cliff Craobh hanging now, so tá mu an áitá. At this level, as you know, it's all about development, and we were lucky to have 9 players involved last year, as you just said, and those guys are involved with us again. So they had a good experience with us last year. Hopefully they can put that experience to use tonight, but ultimately it's a completely different team. Last year has no bearings on the way tonight will go, and all we can hope for is a performance from the lads that take to the field. Well, sinna spróg a bhí ang bblion ná chuirmuid an Craobh flin se catlop agus nar chonig mu eiste chéile an spróg a bhí ang ná bheith seo mar níl mu bheith níl críomh Chonnacht teang ó cháilhíl 80 agus níor an mud críomh ó cháilhíl 53, so sé iontach ach tá mu in seo ná tá mu gur thuchtdal. There's good things happening. Obviously, the 20s have been in the past 3 under-20 finals, winning 2. This is our 3rd Connacht minor final in a row. We won it last year, we lost the year before. So there's good things happening. There's great work happening in the schools, the clubs, and there's good coaching going on, led by Páirc Mitchell. So look, it's all very positive, and hopefully we can take that work that's been done into tonight's game. Tá form go má, Thomas héis Cliffy Ruchtdal, Coshanawara, and it's a Trouble Curry, ein lá grún tú Cliffy, Coshanawari, agus a Trouble Curry, bín tú sásta, so tá form go má, tá mu sásta, tá cholach an array, so le cúna dé, ba an lá lingin Banistóir na Gaillimh Cosmas Gilmore and son a bhí ganas ar an nuair a bhódar an Ted Webb sin an bhliain Chicago, so an leanúnachas sin mánas caigur rud táchtacha. Tá sé sin fear táchtás. Tá sé chotáchtach go na himrií óga tá tríd mar tá aine Cosmos éad na himrií seo, agus tá buna chábhlíon ábir dinteige le na himrií seo I gumpar le banisianú tíisteach tá se aicail gan chéadúir. Ok, ma céimi chun sa bheith mar sin tá an bheirt chaptéin siad na lán chúlathe atá I gceist an son agus iad am leis an réiteoir lár na Páirce, sin ar neis na fórna chur an ana rud I dhéanamh Brian Tyers. Se agus Ros Comáin a buchtn de cabhan na pingin mar a chéintse van son. Maid leis de fórna tas nóbin mar sin leis an Gaillimh buchalí na háte. Bhí cinnte go clú Evan Burke gafa chofad le Ros Comáin tá sé annachchain séir cho hiican na séire sa trí an láir. Bhí áras mélar bhaile Higgins ach tas naon sé, agus tá ón ganan an captain agus Oliver O'Sullivan annaháchtach Bert O'Chuman bhí hall Branach an son beag dunacha Jaden Jennings a haulófa. Tá tríúdain ón goman chéanna lár na Páirce, sné osín ó nachtain a bhfuil degín de faointí fachtaige ard felidóir an fear chéanna. Tá hí ó nurig I gé joy Conan an son an nahat slatdóibh agus bhí ar sleis mélar Adam Healy a hógan na cican na séire tá sé siúd ach lí sé Mikey Mitchell an ten na harú ón gléidir nachcha. Ros Comáin well duine bháin díobh sa hostig an gléidir nach bhí a cáile an dat sné canar tai an san sa chúine agus sin ferile a bhí tasnúnar I bhód a Craobh Chonnacht an déintse me cearn. Marach nachleiste goibh taig fellin sné captain na fórn an son agus ína ráchúil géilte an éanad cúil seo trí chéile agus Enda Brown seachas a cosin tá sé arás nún sí cúcín de faointí fachtaige. Beg an cá lár Páirce fíochfar agus beg Ros Comáin bra an bhór sémi cartaí degín de faointí I gceisiúd chomá agus anmha na scór na gá faointe. Jaden Jennings sár felidóir sean fersa déna dúra cí Bobby Lennon Tyers an son agus Cathal Nerny sin ferfuair gáchúil a gunne bhío tá bail cúla buint leis agus sé Joshua Coyne a bheith go mun na gican na séire. So rein timróí mar sin agus duine de bhaintú na háite ó réalta thuama tá Evan Burke sa chúl de Gaillimh. Cínte an cúlbar Evan Burke tá bblion iontar ag súscatí seo tá 8 go fáte chomá sa críomh súscatí seo a bhíal agus má bhín sin an scóil sin íon na neo frisintar se sin an deis go gáile an críomh thuirlób. Ja, luair me an bheirt chaptéin ó an ganan captéin na Gaillimh agus ó hebh Ros Comáin de taig fanal. Ja, taig fellan dochar seo le Rory fellan tar fanal sinseir an Ros Comáin chomá agus seo d imimemas le lús lásrach tar se seo ceannach tíir an sin sa cosins agus má bhín Ros Comáin goil Clifford Ruchtdal bei se cínte mar se gar cúmlaí stoppa ó háilne. Ja, an imróir taig. Ok, lár Páirce mar sin, nó sin á nachtain don Gaillimh.
Cínta tá Harvah tuí le fear cum bhí breanach seo sin neachta tá 10 pointe fáte go súsca dí seo sa gríomh agus be cailint ionach le feiceil mo thuúdamsa idir a hain agus séimi ceirtaí seo as Ros Comáin ach má bhíon gaiile go seo rótal be létí ó sin neachtain cai sé seasa súsa tá clufa an bhór tas bhaine. Ja seo hé séimi leir tú faoi son an chiic amach dúrach fé mar atá na sin mar hampla ag level na Mionúr gach peú cochtáach? Tá se chotáfta céanna só go se sin níos táftaí faoi ís a seo fearr an an pointí dúbte áil chomá agus caafar súl an ghéir chuine an sin ó le Páirce. Ceiciúil mar sin, so ní fada tús na himartha cuinig níomháin go bhfuil an choran agus Craobh Chonnacht fáildas na bútóirí seo ach beag an dara deis ag an dá ar an laig a hart chluí ceathrú canis na hairna gan tamil de hafta níos so níl gachar críochna tréis an chluthe seo nacht. Ceiciúil rih go gurfar tús na imirt beag árán na bhíonna gain. Na fiú go olhanis sa chur chuige a gluthe Ceannais Mionúr Chonnacht agus an réiteir an sa lána Páirce sé an carcrann ó Beo tá hAoine go hálainn ach tá Páirc níos fearr fód áling ar fatmas an nachtain an son a takeúla sin Gaillimh feartíí ceair tá luhanna gaotha sé do head an lábh deise de bhuaig Ros Comáin caithna an euro agus tá sé de gimmerte sin gaé tá Gary Sice taobhlumsan sa bhosca agus mar gem tá Páirc nó tálar fada Gary. Tá garrod go jazz an seo I barcan éirle I ní dúm agus beag an in gcuífar ach ionach ó héamh Peile. Jaden Jennings istegan san de Ros Comáin de chaban áde na Peile agus ón Gaillimh Dara Kelly. Bhfuilig mar sin chutha Ceannais na Mionúr tin chéad ceann buirte ag Jennings mar a dúirt fear bhfuil anna bheasair festan sanis go dtí sé mé ceartaí fear Royal Ros Comáin. Tá chead seachna ó dhimmer Ros Comáin ach le ceart cúig seachtainna ó dhimmer ceathar díobh sa sé canar taon tendan na bhain a dhimmer sa bhua neafaiseach son. Be sé samúil iscint ó bhfuil méid ortha agus mátá ceannaid a thóga sé ortha an bheith go chahabh díobh. Feinach go dtí seo ag Ros Comáin na choirí gandát. Ach fórnan na bhuaglán le ceartaigh an dá chunta ó narig brún son ceartaí. Iarlath an cínan son tá Enda Brown a chumann Páirc mac Peirish. Ní donna gur leagaing ón Gaillimh láimh ar a bell an iirecht son lecht go leor ach cúntúr trochan son a buint leis an ádan son agus tá sé fós ag Ros Comáin a chuairsáilta go deas. Siar sanis agus deis ar scór ach tá san gafa trast an chúil is bailach Jack Brooks is tóilm agus ar fóríl ní héach Jack Lally. Simil Gromer de cans fí sé mí ceartaí ar tús an cléthe an seo fearr leis na kicin na gápointe agus thóg sé an seans an seo ar fóríl ag an deir Ros Comáin. Is sin chiad a cha san ar a lána Páirce bris nús an son ag Dara Kelly mátá an telefar ríist ag Ros Comáin. Enda Brown cúcín de féintí ige agus dréir na dúir cí fear a bhfuil anna bhil ar fada buint leis. Siúgrí Brooks. Gaillimh bucaimach begáin buganis leis an ún Sice a dtíirigh rudaí chosint ach tá an clíochán hail buinteach ag Ros Comáin na cuairteoirí agus Ronan Carr. Jennings fehebh le ruthar Jack Brooks an sa fearile do chuid na bírsach ach an bátasá láimh chuiristeach an son
ag Oliver O'Sullivan agus deis an chiad ceann ag Gaillimh. Colnan and son, Cush came das Gatíh chun an spás a choscailt. Mach Green Verfiún, Jamie Dillon and Cara Duine ó chuman Micheál Brannach a tosnú agus an Gaillimh dréir chéile. A dul suas fe'n Barc sin pass an a Yasha gaharút so na himara agus tá lechu I Lawrence ó Sullivan gafisteach ní mór nágar a bheith Harsha Drastan over Vaga Colin Fitzgerald. Ínta go fád ó Gaillimh an seo Susan Páirc agus an kickpass ó Adam Healy. Dúrcan seo Ibri sé an seo ala Rasúlán a teachtas seo. Craobh ma ach bhí an táig Ros Comáin an Gerran seo. Immer ínta ó Gaillimh an seo. Well, bunnig son dúiseach das Ros Comáin. Bhí go chéine a dóile cogadí sin. Tarsa búirte leis a dóibhlíne agus brún son Connor Tai. Fachtan son ish ag Mitchell. Bert Mitchell gan dá tíirnan an lán tosaí. Mikey a bhfuil ráchúil fachtaige sné ferachúine ferchilanín. Dylan bóta a bháinile. Na chatte for a bhór na himra ag Ros Comáin godí seo agus ag buachraí na Gaillimh tá scór agus sé seo a fuair. Oliver O'Sullivan blian eile ag mar Mionúr go dain hénig. Bra feinach bóta bháinile Colnan fer Úrán mór Mary. Da bheitheal cosantóirí fehebh agus a seasamh siar sochas a léimteisteach sa gleic. Nis mátá Paula Diantan son agus inis a hagan an bro agus Diantan austar fad malar túdan sco sellibh. Ínta go fád Ros Comáin agus tá sé simúl freisin bhfuil ón ganan stéir an Gaillimh ag tiitim siar mar cosandóir a bhreisin seo Ros Comáin ag teach Susan Páirc. Sné captain nachtas an gafós a chiúnisteach. Tóiste go háling ar fad. Fachtastig again lántas a inisio Jaden Concannon agus kick sé ar isteach. Tá cosandóir le cosca bra ach má chuirt Ros a chiúna ní fiú faice. Kick pass cin céad scó isteach an seo agus lábh ma ag bhar garad ag Jaden Concannon an seo. Brú beag ar grim an seo a kick sé ar gan dát ag an deara. Fern bríd. Joshua Coyne a hócaig an ceansa agus í curtha ar a dalamhaige. Níor chóir gimach deacracht dálaíad aige agus chuirigh sa hénig ar a thucracht an bheartdaíontaige. Tá lús masta léa go dtí seo agus tá rudí réasúnta oscailte Peile ó an gar an go dtí seo. Is sin kickach derig de bhuaig Ros Comáin. Chím chun mar bheith Evan Burke an trosa. Amach go lár na Páirc ar éist an ard iló agus dála, well, cadíocht cheappas greibh son ard a heileis go Rónan card a Ros Comáin. Ríist an bhróig a déanamh na hebre. Ceann an ní asaisteach an sa, fachtaige Mikey Mitchell istig agus dúlán a thuirt an gosantóir choramíocht an scod. Cimát an son ag sin sár faointe éonar ag Mikey Mitchell. Sár faointe láidir ar an líras an seo, díreach go dtí an cúil, bhí sé láidir an seo an san gramú freisin, pís immerton céad scó agus an rud ceart an lábh súsar thar an trasna. Well, Cazzy Gilmore fear de bhna Lungfurt mar a Harlín sé ó rá Clian, dimmer sé le Lungfurt agus bhí sé ar an óir le fear an síinte Lungfurt chomá céanna nis Brown réist. An fid istig an sunnig an Gaillimh gan éine a bucha suasacha agus enda Brown tá aus luite gun agus léon hin sunnige. Bhí is ag bhfuil an bud táisteige agus thóg sé an seans ba cut mar críoch aríis. Ag teacht le lús tá sé irása i fear na riadacha nua. Tá daoine ag úsáid an a fear ar aríis agus tá sé rása seo ba cut mar críoch ag Inda Brown. Snéan sé ó pointige agus an bainisteoireann sa Shane Moran fear Gael Ros Comáin a tharna bliana ag siúd sa job. Búirte go deasan ar an sundan Gaillimh ag Dara Kelly duine de Verto Chilanín. Dylan na gúmpar na Peile agus a réist an stíl an a Yasa. Mikey Mitchell a bhfuil léirithe luasach leige. Ín sin ní stochra gan dátar na leid na ógan na scór na gá faointe a chláú ach tá siad feitige imiróirí áirithe Sémi Carty agus a sin ó neachtain in Vertlar Páirce sé seo ó sin gá scór dáile héad an duine có.
ag fécinn sé an structúrtá Ros Comáin ó héh an costage an seo tá sé simú ghfuil trí fear ar bhreis agan agus gatain ó Gaillimh taobh mad an stúas, so tá siad lorg beidir cúpla kickinna den gáfrínte. Ó neachtaí tachan cín, brúnsa ar de gicálaí agus ar máid or godain agus íon Zach Mullally an méid sin go díal ar fad. Agus amach leotha, Páirc Linehan. Brú a chuirge Tiernan Mitchell ar siúd. Carty agus Luas má léirhin sonnaige le héadí Adam Healy fácan na dheoigh go neafaiseach aige. Fer mór a sean le hosí Lord Jaden Jennings. Fer Hilske. Páirc Linehan ar a glíán sa hís fúing. An nacan sin daobh líne ach táthir a cimad lethúil ar ach go háirithe. Jack Lally, fihibh Brown a réist. Tá féir ar a versa. Obair bha mátáige óin Gannon an Trusson agus go dtéin hénig sárobair ag an gaptaíon. Sárobair ar fad agus sinna fá go bhfuil sé an seo mar an cosandóir ar bhreise. Ag stopú na daoine atá ag teach tríd an céad lína atá neaileh iontu gur fad ach an isis tá in de Brown síos an seo tá sé gortaí beidir. Luas má teach an seo. An láb ceart a chur isteach agus láidir ag an deire beidir bhfuil caiise a rútí nó láb an seo ach písa obair den céad scó ón Gannon. Agus obair don scó leis ag Zach Mullally an sa. Ja, agus céhétánach Mikey Mitchell a ríis tá sé lán le fuinmh tar éis an puinte fór sé agus sár ag an cúil bair ag an deir an seo le Zach Mullally. Se ferchlan an gael fer a chail chluthe Ceannais Lion gomórta na scoilna a gcuine chláiste bhfuir a bhfuiln gear a bhuaigh Craobh na hÉireann bhí sé seo gimmert le Marist College mar a bhí taig fellan an lá céanna go daon hénig agus fer leis Zach Mullally a bhí ar TG4 an seo quiz slé inis go cuaramach. Nadidir considéir ag leis an tránóna san. Howlón gur táchtaí an tránóna sa. Bhag Sergeant Gente gach tá in de Brown sús agus by Ros Comáin sásta go bhfuil sé mar tá sé dul go más síos an lína seo. Naomh caite mar sin gháfainte an taobh. An Gaillimh gafa fada a réist. Ceann cailte agus ceann búirte bhí sá droma an son cinnte. Gan éon bhíl ar Ros Comáin agus Ronan Carr á thógant. An chuman méid Ciarán sé Ronan Carr. Linehan. A ríist ón Gannon sair tá sé prucha Jennings suas in isis nuair a bhagann sé isteach in aic an chúlach tá Brooks in isis a hocrú hénig ní tus an fada go leorach tá cóúntabaint leis agus tá látasí chun Cannon treis cúlach de Ros Comáin. Ja, ní bhaid an Burke sásta ag fécinn rás seo agus ifir a héon ag freisin Joy Cullen ach ag lorg puinte gan dát ag an Gerard bhí an tá leis a hit an líro just sa Carnóg an seo agus céh bhíán ach Jaden chun Cannon agus Sour Creek ag cúil de Ros Comáin. Well, Jack Brooks a chuireann líróid isteach an Chonnacht de lean níos bhfuil capas go sleapfachta áit sa fusan san ag fear na Gaillimh ach mar a dúirt de lean chun Cannon an fel isteach agus tá siad an isis sellh na caide Brooks bouta a bháin eile. Déana mátá in imirt na Gaillimh obair den scoiríist ag Mitchell Mikey an boutasach caiisiad sníime chuir sa bhersa in de Brown tá raca dhéanamh aige. Luas an Trussa gafa leistíigh agus lasmó ach potú Naomh seála ar deire hir slachta Rohanson. Brú ríiste techt agus de hepigan tá Luas na himara éidirhensach Páirc Linehan ag aimsú na spricce. Príomh má agus clás freisin ó héh an freib a bhí aige agus iontu gur fad an seo héh na bhunscilena agus ag an deir seo críocht an céad scó. Iontu gur fad tá an lína seo le in de Brown agus Páirc Linehan anna láidir Ros Comáin an nocht. Táim an sohabhchail agus na bhí chuan dul mórt. Evan Brown ag lorg ifir a héndig an seo Joy Cullen a ríis agus tá sé láidir san éir iontu gur fad ó. Hena dó a sa chéile ag Ros Comáin. Élín sé freigra agus sé seo an téas brosaí díomhar fadastig. Mikey Mitchell an ruthar brete ó lár na Páirc aige agus an Gaillimh fós ar an núnsaí obair an bhaig ar Ryan Connolly. Ach aga inisige Ros Comáin agar agus agar a chur ar a gosint ó sin ó neachtain. Brahan sé bhfuil bearna ann, bert chur a gáige. But if Parkinson the V top on Tosh the Hurtigan right over Tonic Sayer took an Ishiga.
Sir job ó sin achtain an seo bhí sin ag testan an Gaillimh just a bheith ag ddíreach go dtí an cúl tháinig sé le lús bunscéile na iontu ag a freisin agus ag an deire an seo bhí siad ag screagálaí as agus iontu ar fad kick sé ar gan dát. Fear Gimmer amáíocht fé ís den Gaillimh fé cúidegus fé sédíag ó sin ó nachtain agus ferile bhfuil ráscór gá féinte fachtaige dégín ar fad mór an a bra an ochtar. Mitchell, Níl sé sin Harmola Berte agus bhfuil níl an passamach a chu beag Harmola Berte agus Mitchell treis a bhatú na chúteamh sa bhéidir scuil sé le fachta ríistige. Fallan má tá dálaigh rathár cruig stifiúil mar a miróideach bouta bhain eile pas láimhe míchrín. Tócaige colnán an Gaillimh. Ó nachtain i fithimh le ón Gannon. Capta in na fórne, Fear Gimmer fanéil fé ís chonachta sa rugby ón Gannon. Ó nachtain i fithimh leis an róthraige Dillon. Chúmpa sé isteach a rís mátá. Oliver O'Sullivan an sa haular i Cluiche agus fachta inis gan lechúlaí láir. Tá sé beaggan í gcuomhar ag teachta má ón cúil seo agus ní sé éasca bheith lorach beidir fríinte ón stúa ach go maith ag Gaillimh go dtí seo just ag cumad smachta an líróid. Fné ó nachtain bouta bhain eile agus tá féir ar seo nuair a bhíonn sé gháil chun cín. Tá sé thar bheith láidir an líróid agus compórta freisin tá sé ag lorach an spotte chuna bheith dulas at díreach an seo agus feircha seo. Just a bunscéilena tá sé rás de fear mór agus iontu ar fad agus ag an deire kick sé ar gan dát. Adam Healy an trasa. Kick beidir arúnaíon an 10 óg. Well, níor a puoine sparáilige ach bhí róthain. Creek má adam an seo tá tóga leis an fear seo fear Roma club féin chur a féine agus imór an cé scóthaí. Tá seo de garthú a dhéanamh agus gan dát tá gáhas Gaillimh sásta bhfuil sé ceart leir bheith immert nocht. Mullally gafa fada. Northern Sun agus gafa hósta agus haring eile in de Brown. A Ros Comáin inis bhfuil cinenne diantaige tá sé buinte trastan sa Joshua Coyne le bríd é sé gríoch díreach ón gicamach. Bhí sé thar a bheith glic Ros Comáin so bhí beidir deithnóir acu taobh mat in stú an seo bhí bert acu i lár na báca fear ar an flick an ó fear Ros Comáin an seo iver a dói ag rís Bobby Lennon agus Brown a rís le chéile agus an fear seo tá sé ag déanamh rack agus iontu ar fad Creek den céad scóil an seo ag an deire ach set play Ros Comáin. Se bhí chéad a chúlachá na cléí riimi seo tá gháice an hena hénig an nacht. Fachta rístan is ige Coyne, Bob búilte fé ró agus tá san ord tá sí ealaíonta tá sí crín. Rís an fear seo Joshua Coyne ag an deire iontu ar fad Creek don céad scóil. Ag fécinn seo tá siad thar a bheith compórtach ar an líróid ina tusaí an seo agus Creek don céad scóil inis tá ibre chuig Ryan Connolly sí sé an talamh beidir go sé ceart leir. Well, feice míad go réalta sean a bhíon fear na bhain an uachtar feich Tamalín Vig go méidir go darlíonn gortú thugann deis de irin sa crú ríist. Táchtach sé le bháiltansa agus an bhartíanta tuk an eis go múnte agus tír an mitteach ag chur siar a chúil hénig a dró na Gaillimh dró na carach ag a ggóla mór grí. Mátá an telefósa có. Ros Comáin ní dólam gúil éonchla ceannis chonnacht de Mionúr búte sa Gaillimh ag Ros Comáin. Cúcinn dí búte fad is dólam go bheith seo an tríúchla ceannis díag idir na fórna seo ach is dólam go mbeoch stair achrathúnach dá bhétar is buachtant an sa i dúim. Well, tá siad dul go má go dtí seo. Stúa á chosint go tréan an sannacha Oliver O'Sullivan. Inge bhain is stíige méle chúil fé láthir go chéine eile i lechircail timpeall an stúa Mikey Mitchell an tá inge bhain is stíig. Agus a rís dálan na Gaillimh an lán chúlaí tá ag fallan séir. Tá sé thar bheith dechar de Gaillimh an seo mar tá lán daoine taobh mut an stú, but ní léon duine ag teacht isteach agus ní léon duine ó scór an cúlach go freisin. Fécinn sé seo ná ní sé sin go maith Gaillimh. Ryan Connolly bhí mar spricin san nach a bhrithún saí. Ledna Ros Comáin.
Cheirach Imracha agus de Lús an Bern an mór fad a bhí có imréidir ní gahan ófa beag ná mór é sin. Trúr nis ó Cluiche go Cluiche an sacha Bobby Linehan. Trast an na Páirc an sa. Le Beilg agus cúpla glenach seach nó dí cat agus a réist an lá tosa í Craobh decrachtaí. Smut an Mion san ar Cercalór. Ní chórmach a réist ag an Gaillimh. Nis mar sin Jack Lally. Agus san council á bhóla stechan son ach ag sin í cartaí ábhar garid. Evan Burke, Bishop Nachtlin in Hans. Gal Suez Ben Burke, tá 8 de 20 fachtige. Kicken na Saire agus kicken na chuig viidir a stad. An a charmecht an sa ag ian na mahar. Tá cuicht begáin mául a ríist enge bhain a hastig. Tiernan Mitchell. Tróir fachtige an ver a víistig agus tá Mitchell treis leanún teirech Adam Healy. Úmpathe siar again Gossage. Fadle Dillon. Slú bra hef hán na Páirce, chafárá. Rís a 5 na céine Gaillimh an seo tá sé ró má leis an líróid níos glóra go duliste ní le hebhcha acu jazz ó cos cór an cool agus structúr má ag Ros Comáin tá sé compórach an structúr seo freisin. Se seanna cleachtathe chun ní flár, Jack Brooks i láthar na húir an fear a há saoir os cór a chúl héin. Siúr san iscrí Gannon. Ní bhí fearáilte dó tá sé ag glóg daoine a bheith os cór an cool agus a bheith taobh stiit in stúa. Ní a ríist in linda an seo. Súla bhánach thuas an asta tosa, Mikey Mitchell. Tá sé féinach, tá sé tóiste, ach go dtí seo ní sé ró éfachtach mar chur chuige. Jamie Dillon. Adam Healy, néisteach yn haig yn chŵl ymach. Nis iirach yn saige Tiernan Mitchell, ni do'n gwrdd pwynt i fi gest yn sonige. Ach tá Carleis, wel fi yn ober diatig yn gos yn tawr. Sin cynne, churig yn gwf o'r loch lent Ros Comáin. By Gaillimh sásta leis an kick sé seo mar bris. Bhí siad ag dul Timbalans dua ach ní ra mór an ag tastal an sin hui an líróid díreach Jack Mitchell Fairco seo. Colin Fitzgerald the Gaidy Love one Beidir Timpbal a winniel ach kick sér bog ag an derach by Gaillimh sásta leis. Agus a ríist, ní bhí an órlach leasbáráil an trosa an trasna an glantamátá. Har an trasna an sin a rud tábhaach ach ní le má cínse faoi an stíl atá ag an seo, but puinte de Gaillimh. Ná de ceithre Nishica agus siad na cúil atá scaróin na bhórne. Linda Brown. Dachar sellh a gáid ag siúd, trasna ní Brooks in ish. Bobby Linehan agus mórán ebra dhéanamh ag siúd is sní na himar le chéile. Lally, fer Chilvride, mach go dtíon Cluiche an sa Dara Kelleher. Rís tá Brown an sa ina éanaar agus an bhéice techt ón de bhlíine an fellhút trasna chuige. Fá péirse éana mar becheart bheith leanún sin, tá obair bha bátaí déanta go methar achas stoilm go gaithise a bheith níos a glú Enda Brown. Cartínis. Tá lán i ag Ros Comáin an seo os cór an cool gan doubt set play a ríis tá ag teacht an seo tá siad Harbheith licar an líróid agus níos tá spás acu níle má cínse go Gaillimh réadómh ach tána hibh ag Gaillimh an is ach Well, gan tá tíim líidir chéil níos luthe sa bheachtas amánta dó agus de bhí an búg Ros Comáin ibacht a híide chead faointe díag le héir na sé iirecht mhór gré, iirecht óntach a iirecht annach réinige Jack Lally gá faointe. Ja, bhí plannig Ros Comáin an seo. Bhí séisiir nó seachtar os cór an cool ag tuictim sús go dtí an seo a lán spás taobh mit an stúa agus ag an deire an seo cadim a críoc ag Jack Lally Harbheith lic Ros Comáin. Se, ní bhláir ná tá Shane Moran bra sásta láthar na huairne. Ó bhaile chail ó dhúchastáil an scéile se Shane Moran agus bhuaigh sé Craobh chunta leotha mar imróide 2009.
Naomh is feiche caite an sa. Ach, dín de frintí a scarú na bhórna. Agus ní hen áfuil shelf again Gaillimh deing bhfuil cuasaí shelf réasúnta chorm. Tá an shelf acu ach just tá siad ró máil ní siad ag smína faoi aon rud, ní siad ag smína faoil dul go tapa an seo agus ag féchas teat a rís nílach Mikey Mitchell os córa an cúl. Tá níos bon fuinna bhí gceist i Gaillimh agus ag teach le lús ar an líord agus gan líord. Ian na mehar a ríist caite siúr go dtíon lán chulaige ón Gannon. Sin ó neachtain agus láthirach tá lealaí á aire sin tugann siad a stáilm go bheith siúd beidir an té a smó bhfuil gearra ón cad féin gap daon. Tulchan cín mar díanta ige agus Bob Woodton son féhó agus Peter Alling le cute ní haar fóréil. Cappas gribh ige bhí sé tuilte ige. Yeah, kept me gross. Susan Intuk ar fad, Honig Shayla loose. Dirok Treeds and Lore, the cousin Dory Ros Comáin and shot ag an Derny around Creek Ega, but shin and short sort fin of a toy gesh agus fair play done captain and show. Intuk ar an Lioj. Shot top point to fact ige Hannah Hennig sa vechtas. Ach bhí Mio an sonne nishin council toiste agus Enda Brown. Ní bhain go bhuaig sé í ach de chroigh sé spás láirdach is an géad chúpla cois céim. Sugarí Jack Brooks. Rís tá Jaden Concannon a teacht amach. Cuair leis ige san éir hic sé gribh carta ann. Evan McDonough féhrú an sa. Well raibh pas láimh a dach an son. Bhí an réitóir búilte ar an láthir. Agus Ros Comáin go tapig Tráchtaire Brown a ríist. Cartaíonn sé sin ach potú well ní ha. Agus iirecht féhrú díomhar an son fóraín deiribhíonn chosan go maith. Ag an deiribhí an cosan mana tháinig iver a ceair Kieran Collins is teach an seo an grama chuir is teach, but tá tóga leis Enda Brown an seo. Tá sé rás ar fad agus a rís bhí set play ag an cúl Boir Ros Comáin Zach Mullally agus céimh bhí sé rís ach Enda Brown. Ceann fada a ríist ige Evan Burke an ré beidir brethir Gaunson. Níd an géadúr an Gaillimh is túisce a dhéanaan teanga bháil leis an bell san éir. Ach nuair hagan an fel chun talún siad Ros Comáin is feartha déanamh tá cochtí déadach an Gaunson mátá ag Jaden Jennings. Neis mar sin, deis an Gaillimh an sa. Ross chan cínta Ryan Connolly an pass tucha agus fachta haar nais. Well, bheith sí fachta haar nais, dámeach an pass crain. Níl slachtartha thuas an ag an chúil. No, agus libh fearáilte pí Emerton céad scór Ryan Connolly ag teach le lús agus bhí sé rás ar an líróid ach an pass ag an deire an seo ní rá sé an pass ceart. Agus tá siad féhrú inis. Búirtisteach bóta bháine agus a ríist obair an sco an trasacht bhfuil buan an fellin rás an son ar Joshua Coyne. Tá sé simúil nach bhfuil Ros Comáin cos leachtar nó bhíonn sé ag teach le lús an seo. Tá siad arás ó chéimh na set plays taobh maidid an stúa agus i gúsáid an líróid mar seo, but nó bhíonn sé ag teach le lús ní sé cos leachtar mar bhí an seo. Sin cheadaíocht ar fóréilachach sé seo an buchail agus nadidir bhfuil ábhríonn beag de chuis céim bhacaí an san ann. Stáilm náfuil sé céad fan géad ar a chun Spórt. Gortaíochan ar chuig nuair dhéon Gannon glec an a bhathir san nac an líne timppel denómató hin. Agus tá sé fantalár na Páirc tá Enda Brown cinnte gorta hin sa agus sin droscéal de Ros Comáin. Tá sé chun dul suas nach mór go dtíon lína lá tosagan is ar bhaile le sasa thógant idir an dálín se chuinún Gannon. Oliver O'Sullivan leis dulta suas i meas na dosathe tá an fel ar thaobh hail na Páirce deis ar gá faointe beidir. Jack Brooks ábhríonn mála teacht trastan san agus an túmra díanta ach sin an tarna ceann ar fóréilig an Gaillimh cedicín ar fóréilig ar Ros Comáin. Ja, an cinna mí ceart ag Ryan an seo bhí sé teach le lús ach beidir bhfuil pasa le ag teacht. Réasúnta má ag Gaillimh tá siad ag cruúna chansanna ach just ar fóréilig an deir an seo. Bhain an banisteoir beag fuileach le rá ag siúd ag an mrise. Nis tá Brown meisteach sa lína lán tosaigh.
Gannon atgilor take macha tá Brown gorte agus tá siad sásta rágan féin lína lán chúil. Nis Colnan ceann an Iarlath son ach ige Iarlath na bro ige Adam Healy hepper í chur fesmacht. Yeah, kick past the Ínta agus an seo ó Joey Collan ach hepper Adam ag an Gera a rís Ros Comáin teach le lús ach tána hefir gé Gaillimh so tá siad rééisúnta compórtach ag gat in seo. Tá ag Fallon isteach í Concannon. Nis marsin cosan de diadam an sá Gannon a ríist. Baiste wuchel tá sé Craobh. Caite siar ag Ros Comáin. Ráin mut goile Green Mrishe. Agus caimé rá chluthe anhaine bheith chun dá uireann a gúsáid na bróige go rialta. Carty ach Joey Colnan na clí leis a dtíreach an dá féinte gáid tar éist agus tá sé beagán ar hefh na láimhe teise agus ar fóríl. Fóríl a ní rá sé an cinna cearting seo ach tá sé habalta na gá pointe a áil an seo ná tá sé tábhachtach do Gaillimh gohfuil pointe na go acu rihann sos mar tá lán brú orthún seo. Well, began go cosatarna le ní go an láidir í tá ina Brown a ríist me mach go dtína onad ceartanis agus be aga cob beagán de chóir leiise chuidir siúd ag an Mrishe ach Tiernan Mitchell. Fear hún mhór de céalanis pasáilteach a rééis Ryan Connolly níd an géadúir gafa chun tosaigh dúir se á níomh ceanna ní go chéile ag an gosanta son ag Ros Comáin. Tasta go dtí methar agus well níor bhfuil sé an ceann mar bhailis. No, ní raibh sé an cinna ceart bhí beag an in breúir tá siad sort nervvíise go scór an cúil ní siad compórtach ach le bhí fearáilta de Ryan Connolly tá sé ag teacht as i teacht agus léis tá sé ag crú na seansanna ach just ní siad compórtach go scór an cúil go dtí seo. An taobhsa ag Zach Mullally an uasantár ar Lenahan. Oliver O'Sullivan a dhéchan deis agus a ríist in de Brownach an Báutasa a dulda. Agus tá sé febrú ag Lewis Healy inis. A ríist cliste go leor ag an gosantóir agus ar deire hir níl ein túil Charlin son de chora finne. Mí ag Adam ag an Duran seo agus ach a ríist cétá anach in de Brown sarcus an deige agus bhí sé glic níor thug sé an kick séir de Adam. Catá Jenkinson ag Mullally fachtaige íana methar ardéisteach sa Spórt leis mar sin Tiernan Mitchell agus tá sé chuidir fóhailen pola ní sé fóríl hénig agus tuigeann Zach Mullally go raibh seans leis an son. Lenahan i feitheamh leis an bell an Sullivánach a dul féin in na Peile isteach an tugadí Joey Colnan. Ómagenis Mark Hogan tá sé sin go hálagar fad lena chitóig ag fear ó an mór Mary. Sarcus an dó Oliver O'Sullivan an seo tháinig sé Jack go díananig ach ag an dura bhí an píntaigh tastal agus críocht an céad scó Joey Collan. Well, bhí sé aga meach cúpla pínta tastáil sin ceann agus tá mé gafisteach sa nómut dearnach an sa. Ag fécinn Ros Comáin tá Bobby Lennon ar éonar an seo ach tá sé dul go dtíon taobh eile. Seachcín de féintí ríist an ceann fada. Báutasa Briste nuas gan Gaillimh a ríist an brise fachta ag Ros Comáin. Ronan Carr fear Naomh Ciarán. Tún sí deirig hálófa sa chiad le Siúgrí Brooks. Agus a machal sa gurí Bobby Lenahan. Sícinn de féintí fachta sa bheachtas aige achas a crothúdan go déile a bhíonn siad an gcuide smó chun Cannon. Siúgrí Sémi Carty tá an nómad caite bar a ghoibh túirt fé Craobh Tapwick. Beidir an teachtracht fachta ráféint ar fáilin sa ach a dheis ní ná dheis an brat a ráist ordathe sin scóir an scóige Ronan Carr. Se cadhéir mar scóir ag deire an lein seo. Bhí sé ag clachtú na pointí seo ins na chesús agus cadhéir mar críoch ionach ar fad cúis na bróige. Sár immert agus bhí sé mar seo Ros Comáin i rith an céad le. Jaden Concannon a fuair chiad chúl dóibh sa déú neomad a choscail an bharna agus le cearta séfachtaí Ros Comáin agus siad éidirnún sí agus ó mór mistig an scór deirig an son rud a ghág an bharna má mór i dtír na fórin in sáfart na bhéirlathe Tuaim. Náid a cúige gan Gaillimh ach tá dó hocht ag Ros Comáin ina chuine sin fil himíad na oribh iníag na bhógraí sa.
Fáilte ras, well, Tuispontas anmha ag Ros Comáin an sa chéad le na cuirithe agus cumann na maithas áirithe ag le hAoine gluthe Ceannais Peile Chonnacht sna Mionúr. 2-8 le 9-5 ag Gaillimh. Se mar sin an dá chúl se na scór na cinúnacha Jayden Concannon leis i géad ceann agus is dólam gur tháinig sé 6 ó bhotúnú ó bhí crinnes ag ionsaí Ros Comáin ach bhí Concannon san áid cearcan é chríochnú. Well, cínte mar tasí bhí sé san áid ceart an sin ach immert anhain seo Ros Comáin glór fáid agus choir bainte leis an dhearú. Tá sé fear chumpertach glór na himúí seo. A feic tá ar tógal an deisian seo tá lean seo agus tógann sé tríal sé le puinte ach le bheith féilte bhí Jayden Concannon spot a ceart ach bhach díma sói a Evan Burke sa coolan sin nach se bugníos láide san éan sin cool racing to bogus be heach an cool body tiatamach gus canál togal chulach na mas malach an sin. Yeah, so sin ché cool mar sin ag Concannon agus hochri sin Ros Comáin isteach sa chluthe Carcalór an son hána cool eile agus ag Joshua Coyne agus bhí anna chúlan so I mean an immert an chiicamachchan sa her dúsmánas. Cínte Laura Gary mar seo sa busca trata seplay soccer Susan sin Ros Comáin ach an fear an farcin na Ender Brown agus an lús a baint leis a críoch ionintach an sin ó Joshua Coyne feicmid in seo flicaltin seo agus feicmid tá Ender Brown imi agus a lús baint leis an fear seo Dylan sin cinna ceart frisin a críoch go há slachtar an sin agus tá immert Ros Comáin tá sé ag level fear ord agus an stíl immert tá sé fear oscailte fear computer ar líord frisin agus tá Farsburg an ní pointe tiltach ab sús go dtí seo. Camera am anna hóga leis an ibre dóigh sin Bobby Lenihan hógan flicáil beag sin de Ender Brown chun an cúla chrathú. Mad le Gaillimh tá obair le denmh go 9 gúlín chun deirigh a há siad níl an irid san feice gingmutha ach rangt cúlíní deasa mar sin. Thosa gáil an Cluiche seo sách láidir mar feicmid seo Oliver Súlan go títar cool agus mí an ceirtead an seo a sábhailt a chléitin sin ag Colin Fitzgerald ibre cad ach bhí immert oscailte sin Mikey Mitchell an seo tá lús baint leis an fear seo cinna ceirtean tá módíireach drún cool bhí thug sé an cinna ceirtean thug sé an fointe ach coppla deis chumú ag gáile frisin chumá feicmid agus deach ar cool an seo iad lean seans ar cool bolin sean an posta tagan ras cumann amach leis ríis beidir mar pint nó háile dul hóp an seás ní bhah sé lecha donna ach tá Ros Comáin duna anhá. Agus coolín tácht agus dul am tháinig ag deireadh na himmarthain so Joey Culnan agus, tar sé seo rud éigean de Gaillimh le bheith dóchasach fáil. Cínte agus sin scóir ionintach an sin ó Joey Culnan agus bhí sé sin tasca go géirbhíáil ó gáile. Feicmid seo tá an chuí fáte anna láidir an seo sa leon darla agus tuair sé seo miste go fit na Gaillimh bhfuil an cúpla péid pointe dúbaltáil cúláil tuair sé sin miste chóp ach Bailítí catí go marráil an himúí tá chéadú mat an seo fear táta. Tá ar fós Cluiche a caiise lús lásar chud leis an darla seo. Tá an glééis sin na treisiú ní len ceis faoi sin ach tá 9 gúlín iad na fórna sé feice going hena gur féidir le fórna Tráchtaire ar chaúintí den tortin. Na féidir le Gaillimh dhéanamh cíhíd ling ha breise le tógant agus an dar le fós le techt.
Tá líon mór cluiche siúil an tachar seo bliana idir fel na Mionúr agus amáint na Mionúr agus cuasaí faoi fethe freisin na Mionúr fad an sanna goibhdí sin iad na cluiche atá siúil a nocht go dain YouTube Spórt TG cethir chomá agus déúin se chuing chomá leis an bhórt freisin so sin immert na Mionúr ó hebh na Peile de agus na Hamána de chomá agus an san díróí chomá an tatan se chuing chluiche eile nach iad seo agus big Caran action na goigdíh GAA Beo a seo go ceann roint bha léhat. Sin iad na cluiche fad. Atá amach roing agus díróí chomá gan áras chuirsaí na Hamána faoi fethe ina measc beg na cluiche sin siúla goigdíh de chéadaín se chuing agus cluiche lechanis na hhéireann sa grád faoi fethe cirí Ros Comáin Kildara agus tíráid. So na cluiche sin go léir teacht a seo go ceann seachtainna nó mar sin. Okay, so né golín mar sin atá idir na fórna an sa in Tuaim agus Ros Comáin chun tosaigh dó a hocht in ag náid a cuaig. Tá cuma Ros Comáin go bhfuil si beganí níos abbí an taithí sin atá ó an chréibh se an bhblionn se caite a bhuachant agus néanúir den panel sin fós fáil Gaillimh strachelt. Tá Gaillimh strachelt sa ráite tá níonar an fenil seán an áras tá tá taithíach go bléicríomh Chonnacht do Rúchtáil. Go háirí feice tún lús agus an láide a bant le na leise tá faoih seachtaíag tá go leor fir mór móig Ros Comáin sin a tá tar fear aclaí agus ruta me hain fásécail tá sé dá an sciú le an líúirt frisin bhíalt tá go leor pels na himúí sin tá ar ná líúirt orsló be lús láiseach tá tá ná líúirt a chuirteach le kickfas tá sé ná go leor ó leorí maidid an sin as bé Banisteoid Ros Comáin fear sásta leis an pelta feice géide. Yeah, tá mí gcónaí a caiim faoin ngrád áthir seo bheith fé Herbert imróí agus mar sin de fein tú amach beagáín fé imró, fein tú amach beagáín futhain agus tú ag immert ag an levéil seo de Gaillimh agus de Casí Gilmore chuna sa ardíonn sin na lads seo chun mar ní acha mar an fel gur féidir le Gaillimh immert sa chéadla. Cínta agus tá himúí anhhaid Gaillimh maidir agus lídí ón ganan sin hir sa lína lá chúil Lady Oceanacht in Chin Lord Park. That imri an walk up. Beidir husband jins géile ach nó líad fiú beidir sé seafuinte an chuí sa darla tá se pucaí sús go mór anseo agus níbhéh se leancha éca go himrií Ros Comáin na scónaí ó bhórsead an sin sa chéile áil an seo sa darla ach an téanra faoi cáchas an trína Gaillimh a brúmach as an bhrúntóach tá spáistí hir ach má hagan lédí enderbrántíd an sinar cool. Be an anna spásar thuchu go hain. Yeah, agus an counter sin na Lárna Park. I mean, dermi dé in ngachlethe. A cha sé chós a léir a Lárna Park a fé láthair gur bíad Ros Comáin atá buchan na líróid. A cai Gaillimh rodéganí anamh an son. Cínte, agus tá go leorgan na líordí sin blisir an tala. Níidir grúta san éir thorba a feice tú an ocras agus an obairtá dinta ag fid Ros Comáin na lead seo. Díomh sin is é tréinál agus feice tá sé sin takeí mach an seo is a glyfa hóban seo agus tá sé le feiceáil Gwyl glór ocras imrúí Ros Comáin an líortinál an tala. Okay, so cadí tú le Gaillimh inis agus iad teachtamach. I mean, beagáí nervbeagáí. Tá sé seo feici going go mion minic an saoir seo a going hanahain go gastar hart calúintí mór a né golína don na fórna. Ní sé seo hart? Ní sé hart agus sin tá ionanta faoin clifa nó má fan tú pointe dúbalte nó hápointe dúbalte tagan misteach ar imrúí as má hagan na misteach le na lads óga seo tá sé ná an teachta níor dhéanana ach cá sé lús lásar chud le chéad denú mar teas darla. Alright, Címí chun sa bheith mar sin so na Gaillimh agus Ros Comáin am le túsa chur leis an dara leis a Címí chun sa bheith ar eis chuig Gary agus Brianley. Seagur maithe go bhfuil leidna na fórna mó mar a chin sift níl céadfáin géad cinnte bhfuil leathair dianta tá Ryan Conley mé sús go daoine le thosaigh den Gaillimh don tarna leise ón ganan mar lechúlaí láir agus Jamie Dillon mó an sa líne lechúlaach beidir go nathróch sé hénig agus Conley réist. Má sa caint ar hús lástrach ar gan Gaillimh Joy Cullinane stechan sa go dtí ganan agus tá spáspointe amach ag Mikey Mitchell agus tá bhfuiln ceansan methe chlé agus ar fóríil an son mac le Damien gan dáta bhí gimmert san nóchadaí leis an Gaillimh. An cinnar ceartas ní rá sí críne an deire ach bhí lús in san immert ag Gaillimh an seo agus sin atá ag teastal in san darla an seo. In the brown fós an freisin ní sé gorta. Nes tá kick amach sin bút gan Gaillimh bristlús cho fadla éana methir. Rís seoltasteach láideach bhfuil úna díiste an son a bheice mé bhile hochtíag mar bhfuil dul mór amach cintómíd son. Néideag go dain féin tucasteach ag an Gaillimh ar an Hanrahan. Sin an céad óra bhí Gaillimh ábhailt a bhrú a chur ar
Zach Mullally agus ag an deireadh seo kicks there agus fear eile atá na kicking is air inis seo Aaron Henry. Cúpla ceann na chitóga ge Mikey Mitchell sa chéad le údar rás a brinte sin Gaunson agus tá a faointe aige. Feartá comfortach an taobh seo agus Creekma ó Aaron agus tú smá leis sa cléam. Aaron Hamilton replaces number 9 Dara Kelly. Agus sé Dara Kelly an Fairlar Páirc ibre nui atá buinte machacha. Mar sin rá nó 8 buinte idir na fórn inis tasach réasúnta má gin Gaillimh agus kick amach eile tóca geo sin ó nachtain in bátasá. Tá cór na gaithacha stachaí Hanrahan agus dá meach san búirtige agus bhí sin a bhaclainn bhí Peile buint le sin. Níl san harmóla berta ag Ros Comáin agus an slúinis gan dát chomá iad a dís teachta gáir leid na ógan na Gaillimh. Tú smá bheith testa le Gaillimh agus níos tá síte léam. Támal le dal fós mátá obair bhahansa ag Conor Ty fear bhéalacha na Marlí. Mach ní sa amach Dara Kelleher Tír ceachtas leistigh de Jamie Dillon agus tá Dillon mithe siar go dtíon lína lechúil. Ronan Carr fuair an dá faointe díanach san sa chéad lehí aus ar fad. Agus lí níl an san le déanamh gan réiteoir go dtí seo tránóna. Sí chic sé a fuair an Gaillimh go bhíad a dtí puinte gháil utha sa chéad le. A réist Brown agus gafa os ciún mehar féman ar bech se an beag ná mór. Nis tá buntáiste thuúrtóibh agus tá réiteoir tuigid sin afuil san fada go leor. Brown a réist. Yeah, agus bhí a réist bhí sé dic Ros Comáin bhí seachtar den Ros Comáin is teach in San Carnog a lán spás timpeall an stúa agus céhí teacht ach in de Brown. Tá sé gúsáid an leis seo go má ach a réist hard a bheith glicó Ros Comáin agus na tusaí go léir. Shane Moran, brasásta agus é déirigid de stúrú chun an bhuasach le Ceannais tarna blian as sa chéile. Bhuió a fuidir an lábh nóachtar an bblion sin me Caran. Chun Tam Kilcoin mar chreachan sa tránóna. Nis mar sin Joshua Coyne agus Council Board took a das again with your father galore better Gaillimh an Sunnistig and Bishop Taka Chofadle Concannon. Well, neither con is stach and fellow on the Gaillimh and Son Achdinach. Brewer Evan McDonough. Agus said Teddy here and kicks her fact against the Cossentori. McDonough gonna end Wheeler. Tiernan Mitchell. Jamie Dillon a gúmpur na Peile amach a réist ing a bhain atá fáil agus sné Ryan Connolly. Obair chruig siúlagan san na Gaillimh cahal nerní. Na Gaillimh fós na lehénig a chanis tá an bhart agus diet agus Connolly a rás chan cín buntáiste ige gan ing a leistigh a réiste ach tugadh siad ar neist an gic saoir. Yeah, le bhí foráilte de rion gahúr a bhín sé ar an líróid bhín sé ag lorg seans a crothú nó rud éigen na dhéanamh ag fearcannta seo a rís tháinig sé le lús ag lorg a bheith ag dul sús an parc go tappa ag kick sé ag an deire. Ina dí a dhéanamh ag Ros Comáin tá Colin Fitzgerald stáilm na fágan na Páirce agus Daniel Lerny tráthir sé seo le cahal. Tá take chun Páirce bhfuil díonn sé seo ich an héin sa chéad le nar bhí deis a chúlaige Oliver O'Sullivan. Nis sin kick sé tócas a trí an láir. Ón Gannon. Cuma anna chumpórdach ar siúl a dulchan cín íireacht ar scóil a bheith sin darlum ach tá an brisir facht a bhfuil gan a rís hanan a déan annach a difriocht istig. Painter dead here again Mikey Mitchell hí lehans ar bháide. Lehans ar bháide agus an rud céine a Harlíonn sa céad le ag Ros Comáin hit an kickiste agus tháinig an cúpar ama bhí an tá ag Ros Comáin an deire ach puinte ó Mikey Mitchell an seo. Beidir go bhfuil cúpla líróid mar seo ag teastal an Iarlath is just a Carnog. Se tá fear mór a tháinig isteach teiste friocht a dhéanamh ní léir as le hebh san Aaron Hanrahan ó Uaráin mór Mary. Brisio Búirtan sa ag Lenhan. Siagri Brown beidir an bhirta smó éfacht sa chéad le.
Ebrecha chofadle Shamey Carty tach lasting the Dylan Gannon Fevruinish Shacha Nummercook Chemina Agus V Shane Corcoran Dirach Tavlish Crevana Amon and the Mionúr Hochlanson Lennon Code QR Corky Agus Limnach Portlariga Agus Tiberdorn Nish will on Liroch and Buckach and Keen again right over Agus Ta Burke attack the Mach. Libby Farage than Ros Comáin and show Niro Chance and Liroch Horja Rashik Fakins and show hAoine sé agus bhí sé glór a scór féin a áil ach ag an dearra hAoine ganan amach, but cad a thorla an seo ach bhrú fear na Gaillimh a Líróid amach ó lámh, so anis Evan Byrne sús an seo agus Evan Burke go leis céal agus tá sé go mála na kicking na séir an seo. Well, the Lewis Hanna Grev, Roy kicked and Torza fight again, here a feinte, Roy kick Hui Vedra Stad, agus Roy kick Sayer. Ordestach go das again, Ordestach go hauling again, Roy feinte. Ínta go fad ó Evan, tá sé raus ó chuige méidir agus an seo, just taobh mad in stúa, ínta go fad, Harvek an Pórtach. Nish Marsin, Cúrsaí fachta san hiúil de Heppigan. Noid an le dó a hocht. Agus tá an Gaillimh take amach a bhad níos údrásaí níos díogur síos a tarna le, bris an hósaige Jamie Dillon ach Ronan Carr is sellh na caide. Go dtíon Glíhán Hawl, cho fad le Bobby Linehan. Bob Búirte go dasan son aige, a gosan tóir. Ronan Carr. Brown. Cumar in the Brown gur fear de chud na síd ré a measc na Mionúr tá sé chomasan. He's fooling in Sohanis tá Dara Keller. Sechel Orsley, Jaden Jennings. Gereist, de Cluiche Gannon chuige, slachtaige Jamie Dillon, bert vi al Brannach an Sonnach. Batún live Seála Kinte ag Jaden Jennings. Rudí nara van of sa chéad le hacha ach sin batún haar náis an Gaillimh. Och nu moet Gaillimh mar sin caite. Stachel Orsley chofad le Shamey Carty. Fergail Ros Comáin. Mikey Mitchell a dierig dúa chuidir siúd ach troslóg a fadanis a galp an a talún ag Jack Lally. Grín Glíhán Hawl. Gan ein scór fós sa tarna le ag Ros Comáin. Go maith I Gaillimh go dtí seo tá sé ag brúma go láidir agus Níte searmha annach het pásin son ag Linehan. Culnan mátá bra láidir sig lec sin over den sco. Ínta gur fad ó Joey Culnan agus anis tá Gaillimh ag dul súsan an Páirc. Agus ó sin ó nachtain. A rééis tá siúl ceart fé caildíirech an dón chúl tá fearir a dhéobh hawl. Quite a sheer again. Nish will have the neg in the Chabeka Header and Darling to Ryan Conley. Chase Cowan more David. Her Harris addressed on the half feet tell. Aye, Rouse or Ryan Conley and Shaw. O she no acting of a Chaco Lodge or Susan Fork a creeped on Kate score Ryan Agus Vishi Tast the Gaillimh. Peace Emerson Kate score Joey Cullen and Tucson and Peace Emerson Shaw Agus and Ish Gaillimh to claim. Tashiad Galadrish. Seeking the feet after her. Agus a rééis tá cinenne eile feachta again Gaillimh an sa agus tá an slú Currahinis bí seoráta go son ón Gannon. Níl factint ag Ros Comáin sa tarna le. Seo hen fear a fuair an scór Derrick an son. Seachtaí Adam Healy. Bert Meoul to get shoot, Conley ach tá sé slick a sheer an fellpunt a gáin agus amach le Shamey Carty. Brooks chofad le Brown. Agus an tríú daine sa lelína sin sin Dara Kelleher. Scór a testáil go dóitin sa ó Ros Comáin chun ábhar eignach misnig a thuairtóibh. Caiite siar sa chofadal Jack Lally. And the Brown. Nish Marsin tá sé teachta dro an Glíhán. Carr isteach a rééis go dtí Jack Brooks.
Sémi Carty, then the Shrúna Car of Craobh Chonnacht and Vinch McCarn, on the Behanurige. Ach, tá sé in a chloch cúne a bhirnsa léana. Annig Cluiche ríiste Ros Comáin Shilva Cimad an tasafint as Asheri na Gaillimh agus the Hepigan and son Rohrige Brown is tackle Lorsley shots are Hogan heading agus fachtige Dara Kelleher and le hedach Luischt. A rís Cevian ag túsan seo ach Enda Brown tháinig sé le lús. Hui sé timpeall Adam Healy an seo agus bhí sé glic tasting céad scó agus ag an deire cadhim ar críoc ar a cúist le. Bhí is ag a bhí sé déanamh freisin bhí sé ag smína faoi ach críochtún céad scó ó Dara Kelleher an seo. Chéad scóir ag Dara sa bheachtas go dtí seo agus má bhí an Gaillimh déanamh go díal caiise tasnú ó bhain a ríist. Sécín de faoin teatr inis. Trícín de chuún fachta ag Ros Comáin. Seoltaisteach go deasansa hanranach de bhí gur freab an fellow sa chiún an locht ar an drum chlamach. Yeah. Cinna ceart óibh McDonald le fráid a kick past an céad scó ach just freab sé atear ar an talamh seo ach a rís tá Ros Comáin ag teachta seo arás go láid ar sa chluthe agus níos bháile Gaillimh cúpla faoin teáil. Well, bhil sin Gaillimh cúla gáilte díorthain. Nóir de leothar tócan son a get Jack Lally. Dhéanach an caintear Sémi Carty ach caiimar rá tá áirtha dhéimar to get Jack Lally chuma. Yeah, áirt cléthe agus tá ceangail jazz idir é féin agus Zach Mullally tá siad go híntaach le chéile óna kicking amach. Nis mar sin, ibrecha cinnte ag Conor Tyers. Cho fad le Ronan Carr. Tyers mithechan cín agus tá sin ó neachtain mihan na dheabhaig. Sian Suggery, Jaden Jennings, der Gaillimh bhfuil aithnig a Jaden Jennings eile sár felladóir amachchan sa. Ach sé seo an buachal in nacht. Enda Brown. Tá momentum an tábhacht ag sa clí seo agus le na riala go nua le cúig nóid tá tú an aláin damáiste dhéanamh agus níos tá momentum ag Ros Comáin gandát. Ronan Carr Farrell hat treis an Páirc seo a chlúdach ó chúl go cúl agus ó Tréimhlíne go Tréimhlíne. A rís steachna Enda Brown an pastach go chomhadla chun Cannon. Steach go dtí Sémi Carty glúiseach dúnta chaile a chfuil sé díreach leistigh den gúile ní féidir ní léon éisir sin. No, agus tá daoine ag smína bhfuil lús ag Enda Brown agus ní léon rud eile ach tá sé tharbh glic leis an líróid agus na bunscillan atá aige an pass lábha bhí an seo bhí sé crín bhí sé gnáid ceart ag an am ceart agus ag an dura críoch má ó Sémi Carty ach tá Enda Brown ag déanamh scris an seo. Well, tá chad ebre déanta get Bobby Lynn an bhí sé rás Conor Cryan tucaisteach ina áitiúd an fellinis an áda san air agus an prisipúta ag Ros Comáin. Nis mar sin má bhí réifse có sa chiad denúmt an tarna le tá siad sa túl bánt a bháin eile. Tá an son le Jaden Jennings batún láimh seála ach blúir de skille sa deire. Fear a chúil Dara Kelleher. Bhí Jaden Jennings rééis an ciún sa céad le ach bhí duine gat an eile ag Ros Comáin ach anis tá sé leir gathród go maith atá déanta ag Ros Comáin go dtí seo. Well, bhí na seolta áda ag an Gaillimh luas a tarna leis seo ach bhfuil sé únta teacht a réist. Daniel Nerney sa glúisteach an son Brooks. Tá an spás a Dave Howell agus a réist Passanias isteach an a bhachling an son ag Jaden Jennings agus a bheith seo Carr. Fachta go hálaigh ag Ronan Carr lehead na Páirc an úsáid. Yeah, agus a rís cétá leis an kick pass ach Jaden Jennings is stúr é de Ros Comáin agus níos tá sé did leir éh ar an líróid go minic agus tá sé tharbh glic leis. Well, in the macht cheadú nómat tá héna dó fachta gan ragra ag Ros Comáin trí dehanis le náid a héníag. Adam Healy a tútansa féin gos an tóir Conor Tyers a bhfuil críoch an Adam Healy tá bháchail cúl éad den giadscoil. Yeah, sin ceann na cúil sa cléir seo cad é mar críoch lús. Bhí ag grá sé fear ar sa cúne an seo fearchar seo na bunscillanna an cúcht freisin agus bhí sé compórda go scór an cúil críocht an céad scó agus bhí sé testal le Gaillimh but
Tá sé sa lachar ag Adam Healy. Well, the lady sin son go bhfuil Peile ben Cluiche agus Maiden Craobh Cosy Gilmore go fóil. An chiad bhíon ag siúd im on na fórne. An chic amach ag Malali. Mehe in Éireag agus a ríist. Búirt ag Gaillimh. Tiernan Mitchell ag immert a bhad siar. Chud bhad an gluthe go dain hénig. Conley isteach sa bharna. Gannon ánach bhí bert na chunne. Tá an cúl fecht ag Gaillimh. Cúlcí de féintínis. Mar a sol doing ní faice I bell an léineh. Crying a techt amach a ríist. Glec an a bha agus an Gaillimh inis á búlaisteach a tro Hanrahan. Lán chúlaí taig fallen. Well, bhí Hanrahan riimiis amach ach de bhí gluchas aige fallen dan sé leis agus tá tiúnachar an irsean is Jaden Jennings a miadúr chósaí. Conor Crying. Dulce chance, Adam Healy, a buchten shelve her naist agus a sin an echten, a techtasteach ar imnische. Búteach ó fada an sa le Hanranige. Nishin féidir tút fen gosan tóir. Conor Ty is seasamh go tréin, ach tá sé takar I chetáige go Hanrahan ach tá sí cur a harise dras nán. Peinte an a bhrar fádige ar an Hanrahan. Yeah, agus sin Craobh mar daró a ribh sin hit sé agus cail sé an líróideach an Naomh seo bhí sé compórdaach agus bhí sé ag gram butáisteach ach kicked an céad scó agus scórínta go ar an Hanrahan ag an dearan seo. Una dí eile techtasteach sin hín níos seo fear Gary gohfuil go leor díomhála dianta go rainn cúil chomá istigh an áit Mikey Mitchell. Yeah, it's our job déanamh Mikey agus lifa firáilte bhí cléime ach an fear seo tá sé don séir agus spreadlis cúláil agus is tóga leis tam tóga leis agus le cúna dé bhaid sin nábh a cúláil. Well, ní sé hart ná bailar go dtí seo chead a féintíine seo an bhráigisteach ag an súile bhánach ach tá sí buite ag Ronan Carr. Gemecht leisach bearach á fáil réig lethe. Trasta go dtí Dara Kelleher. Crying bridúil ó tháineach an Páirc ach sé Jennings sa tarna le is smó atá stúrú cuasaí dóibh. Trasta go dtí Enda Brown. Ian a mahar a feham leis ach tá na cosa aige Browner tá an pastach go chomma aige agus tá sé gafa leistigan sa bhfuil críochan an dóibhan sa iling fíor gír trust an chúil ach tá son a be Jamie Carty a chur Siamie Carty sin sár scór. Sár scór agus bhí an cócht aige an deire seo tháinig Gannon isteach go láidirach leis an lábha clé thar an trasnán agus scór mat ó Siamie Carty an seo. Sin Dara scór tá an aige James O'Brien in ish. Jaden Jennings is acclamation. Yeah, hui sé isteach go láidir I gramúháin agus bhí sé bheogan ín gortaíoh trééis sin agus imór mátá ag teachtasteach le Jamie Byrne. Sean dá bhainisteoir an iste dul muín na bhearúnad. Sár chórach. Cúking in iseán agus tá éonúma díag fáca ar a glogan sa. I gluthe Ceannais na Mionúr. Sligach. Gaillimh, Mionúr, Leitrim. Sníad na fórna gur bhuaig. Ros Comáin ortha ach bhí cluthe sa bhreis gan dát ag an Gaillimh mar go bhí gráidir sunsa chluithe le Ceannais a gcuine ligig. Agus, well, tá sé de fuidig an réitóir agus éidir chinan son. Ag dul isteach go láidir an seo Ryan bhí míoige beagán ín seo ach kick sé gan dát. Conor Crying bhí a shelf na Peile son. Nis bhfuil siad well tá ómá bheilt cinnte ach a deireadh hir Joshua Coyne. Tóca ag siúd. Isteach a láir slí bóta bhain eile mar a bhfuil Jack Brooks. Tá sé de dúig an Gaillimh a bheal amach tá Gannon in áiríre for bhór na himar a salína lechúil. Trasta go dtí Enda Brown. Agus tá ferdachit na Gailí agus tá rud eagnacha siile leis an son. Snéad Tiernan Mitchell strapping the hort agent. Is don go bhfuil Mitchell atá fáca cá ar Enda Brown ar a ghain sé shelf ach ní féidir láimh seálaí anna bhar a bhearsan tránóna. No, ní sé éasca sin éanamh agus níos tá Ros Comáin
just a command and shell of an show agus tá si glic úsáid mar bhí moment ag Gaillimh ach anis tá just tá Leroy ag Ros Comáin ar fean nóid na go. Ryan Connolly atá inis Leanúin Brown. Sin an nachtain agus mórrán ratha á dhéanamh ag siúd gan láimh leaga ar Bell. Rís níd an géidir san óna Brown an chumar scéil gur an sellh caiilteige an bhróid caitisteach agus inis a dolisteach ach tá san ar dheis agus ar fóraí cé go dóg sé tamlín líon le lá síntamach fós táine sé deir hir gan mar cúil. Ar fóraí le an deir agus bhí an tála Gaillimh go raibh sé ar fóraí anis mis rábhat an kick má dhéanamh ítach ó Evanburg. Líon chiad ceann ar fóraí go Ros Comáin sa tarmala sé cín ar fóraí an taobh. Ryan Connolly, annach le héimar again Verson. Jamie Dillon. Búile fachtan son ag Kieran Collins. Nach tá fell dul aigen ish. Shane Heenahan. Healy. Nachan sa rééis tá Roicar na cúla agus sin Ryan Connolly tá sé sin glórver. Ja, ítach go fad. Bhí Ryan déanamh é nuair a bhí sé óg. Bhí sé scoilm bhí scoil an crín óna éfa mé chlár agus bhí agan gró sé obhdé sin i dhéanamh agus cadé mar créic an darúir a bhí sé obhdé dhéanamh sort le ag Ryan go dtí seo. Ítach ar fad. Rory Flaherty stigan á Tiernan Mitchell. Agus súntach an ó déanamh bainisteoirí iscin de cahabh na bhar óna deisteach. Jaden Concannon fuair an chiad chúl agus an chumme Jaden goméidir go bhfuil sé fágan na Páirce. Bhfuil éige teachtasteach ón Dave Howell. Se tá deireadh déantaige Sean Duggan mar sin tá caiisteach. 7 le dul agus ní mór an éair atá idir na fórnit sí cín de faointí. Glán idir gá cheann na máis. Trastaige Jack Brooks. Fachtaige Dara Keller lína lechúil se go Ros Comáin ar aus ar fad. Conor Cryan. Siúr sagadí taig Fallon. Bhí ruúraí ar aus ar fad a bheachtas an na chleaban san. Níos túisce, well in nuidig agus níos túisce mlíana. Obair chuigan san Milo Higgins, tras na chúil hénig. Bhí fisach an óge mátá agus se chuin a síneis. Mach go láir na Páirc a go rééis tá an teileh géalte tá kick séir géalte chomá. Jack Lally, cheapas go dócach sé Sosenson. Ros Comáin inis agus tá sé nómat idiríad agus an bua an sa. And de Brown. Dunne Craobh. Plantáiste méalta ón réiteoir. Ríist ó Cluiche go Cluiche. Fearchíl bhríde a fuair cúlan san sa tarna le. Steach Lars ní ríist agus an term bháilin san Colin Fitzgerald. Be gáinín de bhíán san ar cholam. Ihe cholam acha Kieran Collins leis cíal. Beáganín ach ní rá sé fécins ar an Leroy bhí sé fécins ar an fearn ar a immert ag lenará an seo agus le bifráte don réitor bhí sé gert ní rá sé éasca an lead ógan seo, but ní rá sé fécins ar an Leroy. Fear bhaile chláirn san a crathe a chin. Chiad chart a bhí buí tránóna. Ag fécinn sin seo Clico Crean ach ní rá sé fécins ar an Leroy sin an fágrá an kick séir an agus míá ach kick séir. Agus a ríist í búilte ar a dalamh. Joshua Coyne fear na bhí agus nach breán Roarc son ón Gamradóir. Agus tá sé sin búilte go hálan ar fad aige sin scór an háchtachan is. Cúig nó mé tábhaach do Gaillimh bhí teachtain is báil scór na go áil chun brú a chur Ros Comáin. Henna trí aige Joshua Coyne in is tuige sé mórn go raibh cuman na maithasartha tréimh Sice a chluithesa ach tá na Gaillimh díogaseach agus dílis den gúisin sa. Hín na teachtacha búirt ar siúdan san aige Daniel Nerney. Mátá na Gaillimh a ríist a bucht an sellibhe. Mar bheith chunig go leis go leor batún sa ag le bhéal sa na Mionúr ach tá
fel últach leis a himmert a co atara. Siarn go í Conley ríiste an bótasa blocáta ní dochgraf dochant báisige agus chalís diantan san ríist. Nes bhfuil carta teachtan sa Gary. Yeah, Captain Gamai carta dóbh teachtan so the mayor. Ní rá sé sin cinna ceart ó Ryan bhí isig na Ros Comáin cad a bhí ag teacht agus cad é mar black ag an deir an seo ach anis gan dá carta dú imthorm sé tá ag teacht de éana methar an seo. Se tá annach a debre se de herigís ó nuas de chéile córic sa Shane Corcoran agus sin ceann dubh don Gaillimh. I gan mí ceart a Gaillimh mar bhí sé de teach go láid ar sean san cléthe agus níos tá brúarú gan éana methar. Well, the bay Conor crying a bhí a teacht amach go dúing a bháilte an son. Sin ardú menam an de Ros Comáin ach a bhallart gan dát don Gaillimh an sa sé go dtí Ronan Carr. Agus a ríist cho fadla Enda Brown. Trúr stig an ec an chúlige Ros Comáin ach tá crying on Dave so time an hocle sé versa ó hAoine séisteach. Yeah, comporta ar an líróis is an cos clé agus clic freisin. Tá sé simú freisin an fair seo tá I Lorna Borca Brooks. Tá sé rás ar fad. Ros Comáin tugann siad inis nach fad a bhuatha Cháil leomad goile Brooks a dulchan cín bouta bháin eile. Rá a gcónaí lasmó agus an bouta sa sé lealaí atá. Nis mar sin Ros Comáin tugann siad inis gúil an clog mar chara a cá. Seán Duggan sa Cluiche an san hAoine. Tá neomad inis a bheag nó bhór tá láimh chuann san na gceann sin á neachtain bhí mí á ceart ar á neachtain an san. Shellah Cimeáta Cathal Nerney amach a John Cleáin go dtí Brown. Tá neomad caitheag an Gaillimh techt ní héan bheithas cosint inis agus obair le déanamh ar Heabhaile na Páirce dhá scór ar a líad a testáil. Gafisteach sa tarn na neomad Derek. Ronan Carr a réiste fér leis an róthir agus tá Brown Iarlath isteach an sa. A dtíag nach costa út leis nach an cosantóir díagriseach go maithant san gan na stáilim ach Enda Brown ar yes agus ar fóríl. Ar fóríl agus bhí an tá I Gaillimh go raibh sé ar fóríl an seo. Just an lús atá ag an fear seo tá sé docreit ar fad agus tá sé lán le fuine freisin so tá sé Harvard an séireach. Donna chud dwair stig Ronan Carr fágart na Páirce. Nis an kick amachchas táchtaí an uamhige Evan Burke. Caithe sé duine tá chriúhénig a bhainteach a dul sa tans ach tá feachta an sáige ar an Hanrahan. Nis tá rathí I lár slíoch buailte siar plúchama a dhéanamh go chalíiseach mátá ar osín ó neachtain agus caithe sé deabhachar le seo tá Burke teachta níos. Beise de súile ráfhainte son agus dul sa tansa le gic amach. Yeah, agus tá sé den déadamh an cinna ceart an seo mar tá sé Harveh ionach ón kickan seo agus tá sé compórta go déanamh nó an brú a churann siad ar an kick amach go dtí seo bhí sé go measta dar leis le cúna déh sé dábal de brú a churann kick amach rís. Díreach cloiste gom Gary cheann neomad an cúteamh gortathe an sa rudná sa sóigh sé an móran. Ach, an ceannas táchtaí ar fad ná é seo a chur hana sin tras ná ráfhainte don sco eile feachta ag Evan Burke. Yeah, tá scíl ionach ón fear seo an stíl atá éis tá sé Harveh an bordach. Now am I Gaillimh ábalta brú a churann kick amach. Cadí an exact Malali. Gafisteach san ná an breise. Briste nuas ag an Gaillimh. Agus well, láimh leachar a Peile a dalamh a stóilim an cinenne, Peile an Gaillimh a techt go láidir. Ráfhainte de bhar na ann, indianta. Hanan treis déanamh anmha ó hAoine séisteach. Le héadí osín á neachtain beidir nó Ryan Connolly. Á lora go cá, don chic ráfhainte. Feachta Gaillimh. Buailte siar tá lehan san sa beidir. Cinna déanta go Joey Cullinane a bheith cáiréiseach ó neachtain. Jack Lally láireach
Tréimh le siúd siagnaí ón Gannon. Bhfuil éon ghasca fáca sa chaptain. Na bhfuil dóthain daoine tá trúr thuas ag Ros Comáin ní bail dóibh agus tá ceatar hir again Gaillimh. Achas bheile na Páirce tá an taction. Well, dhéon Ros Comáin a bhacasáil seo ag deireadh an chiad lethe agus ag fíochna sé le scór dhá féinte. Ón é nó den is garigh de gáin eile am a bhilteach san túirt fé. Well, tá athruair a gur chuige. Chonnacht isteach íseal agus sin héanaan. Tá buairt an son aige agus lena chitóid fósáin. Well, da bhí kick séiristeach cé gur raibh sé beáin dramatúil ar deire. Bhí an tá leis ach rinne sé an rud ceart ag an am ceart an kick past is jab bhí sé an rud ceart a dhéanamh. Libby Ferralta dó tá cusamáige fécinn seo clás máin seo ach ag an deire bhí an tá leis. Beagganín bog ach kick séir inis de Adam agus tá seans an go mai brúigh teachtar an kick amaríis. Gandát beag búteoir an nacht again. A mai Gaillimh ábhailt a brú a chur an gulbara. Well, anna heachtain hir náid a cúrg a bhí gen Gaillimh ag le hama agus bhí buachlí sé mórn ar a gúmpórt nach sin rud ná fillide láthar na huaire. Héna dó ige Adam Healy. Zach Mullally bhí an Gaillimh beagán feilíochan san ágadar fir saoir. Nerní agus iad a chulógaine go daine inis an bhearna slú I ddir na fór le gramú ordan san a réist an captain réiteoir. Naomh agus chuig second díag bhfuil gáile cór leis. Séimi cartaí bhí ann. Níoridh sé róolc. Ní an rá cínte bhfuil mór an Instagramú seo ná glic ag séimi cartaí an seo ag stopú an immert. Well, tá cór leis fachtaige, penny tá sa bhdéal. Well, tá stras a buint le cuasaí nuair a Craobh Chonnacht ann le buachtain agus tuingireacht Naomh beidir agus cúig second díag don mua tá strain a buint leis. A chúpóigan strain go háthas agus bhí a róbháil. A numar go mé seála ag Ros Comáin. Útas na nótas tá Evan Burke an cúlbáide a Tráchtaire. A lehéad a ráma. Nis catá a chuirtíine sé leid na Ros Comáin. Tá a dhéagnacha dón na Gaillimh agus na himireoirí ach Páirc nis bhfuil sé treis cúpla tríogaid tá snéhí ágrá. Na díal ón Gaillimh I dtíar a cúpla tríogaid. Harry, bhfuil sé ann? Tá sé an iníomh. Tá sé tá cinnte fao seo. Well, tá sé cúig bhéidir is leithliad ón gúil. Be cócht agus crinne sa tastáil. Ní sé fada go leor. A túirling tiste go béala bháide Zach Mullally. Bhí misneach a tastáil ó Zach an son. Mia ar Evan Burke an bheirt chúlbáide san action in son. Agus Ros Comáin tá sellad géilte ríist. Ach tá na dóg séite gan réiteoir. Agus tá Craobh Chonnacht in rád na Mionúr buirte go Ros Comáin den séú báta díag. Evan Burke bocht. Bhí sé rásás na kick an na séireach bhí san bhd a bhd ó bhaile. Bhí sé in aice leis an lína leat an Burke agus mío ach look sour job déine ag Zach Mullally ag deir an seo. Well, sour job mar dáineanach sé botún. Bhí buirte Ros Comáin ach tá siad a puck léimnig le háthas timpeall ar Páirc na bhíor le dúm is stoinú go bheith seán chiad bhua. In rád na Mionúr a Craobh Chonnacht ag Ros Comáin I gúnta na Gaillimh agus is múracha é dhá chraobh as a chéile buairt inis ag bainisteoir na fórne Shane Moran ach túair sin chréidiúntar fad bíseráta dus na himireoirí chuna cheartúir don Gaillimh chuir idir tríal mhór bhíalteach a Ros Comáin sa tarna leis sin. Taréis an dair le an seo ba siad brodú las an taspántas gan dát. Bhí siad arás sa dair le agus ag dul sean sin céit léile tá teach ba siad ag glór taspántas mar seo rís. Well, í héanúnta sé rága be Enda Brown, lecht na himara Electric Ireland, roundheige Gary Sice, bhí sé
Eros. Bhí sé rás libh fráilte lús atá agus an stíl Peile agus bhí sé bhí an féin muíine freisin chun garrodí dhéanamh agus bhí mé tóca leis ó tús an léir. Well, tá sé drapan na game an san hawl, mar is hawl a bheith bronna an radam an son. Bronna son le techt agus bronna churn chomach chéana Ros Comáin na Choraí le goige Chonnacht 3-2 go son. Héna 16 ag an Gaillimh. Sean bhí caintear chrám amánas ag le hamhíle mar go méidir go raibh sé seo hart né gúlína na fórna be bheagnar chuid gáile bheith go deire. Bena gur chuid gáile ag an tíir sin as cafará gur sár tospantas tucha gáile an sin sa dáile. Léad go fuineh, léad go chléidins go fióg an sin le an Cluiche rúta go Ros Comáin an Cluiche sin rútaach an áíide sár Cluiche go deo. Sár Cluiche go deo tá Shane take chud leirting seo Shane mór an Shane. I mean, your heart was in your mouth, I'm sure, as that last free was about to be taken, but you got away with it and you managed to win it, and you must be delighted. We sure did. We got away with it. All credit to Galway, like they really came out all guns blazing in the second half. But look, our guys showed huge character, Micheál, to get there at the end, to get over the line. It was an absolute dogfight, and thankfully we came out the right side of the dogfight. Yeah, it was a great battle, though, wasn't it? I mean, 9 points up at half time. Did you think you were done almost at that stage? It looked like you were playing like at your ease and dominating the middle third. Absolutely not. We knew Galway were a good team. You know, we knew they'd play right until the end, and we no doubt about that. Like, we weren't happy the way we finished the first half, if I'm honest with you, Micheál. So look, we just stuck at it. Galway had a really long purple patch, too long for my liking, but in fairness to the lads, they kept going, and thankfully we came out on the right side of it. Yeah, a couple of frees that might have really cost you there in the second half. Yeah, but look, these things happen. The referee does his best, as you expect from any referee. I know Shane Cork in a long time, he's a really good referee. So, look, it is what it is. We got out on the right side of it. You came out on the right side of it, and you backed up last year's win. I think it's the first time since 2011, 2012 that you've backed up a Connacht. That's fantastic for the team, and I suppose fantastic thinking that both counties are going to be facing off again on Sunday. Yeah, well, they say winning breeds winning, but it also breeds confidence, Micheál. If you look behind you, you'll see 10, 11-year-old children out there with Roscommon jerseys. There's no Bruno Fernandes jerseys or Declan Rice jerseys. They're looking at heroes like Owen Carthy and Enda Brown and Diarmuid Murtagh. That's where we're at in Roscommon at the minute, and it's just savage to see. And look at the emotion there, people behind us celebrating. It's just absolutely brilliant. That Enda Brown, he's a flyer, isn't he? Man of the match tonight. Great bit of stuff, but look, all over the pitch we had warriors there, you know, from Conor Tygan, cornerback. I thought Conor Cryan came in there, gave us huge impact. Jayden Concannon, we guys all over the pitch that did really well, so just thrilled. Now, both sides, you know, we'll go through now to the All-Ireland quarter-final stages, where you went last year. Indeed, you went a step further into the semi-final. Tyrone turned you over there, and they won the championship. So will you feel that, you know, there's a bit of unfinished business about it? Look, we won't be looking that far ahead. It was all about tonight for the past week or two, and look, we're going to really enjoy it. As I said, these things should be celebrated. We will celebrate them. The guys will have a weekend off. They'll go and see the senior team now in the Connacht final. Hopefully get over the line on Sunday too. Okay, maybe a travel for Ros Comáin in the province. Who knows? The under-20s have already done it. You've done it at minor. Who's to say seniors won't follow? Well, hopefully. That's the plan anyways. And best of luck to Mark Dowd. Can I say well done to our minor ladies as well that won here last weekend as well, winning their first Connacht title since 1992. So look, all things are going really well in Roscommon. So as I said, hopefully the seniors can continue that on Sunday. Okay, Mahu, congratulations. Thank you. Cheers. Seamar sin so anna himúil éisteachtain son le Shane Moran bhí sé omláin istócha a cappa go raibh an buais an tiltte ag éireann ach hiig sé ag an Naomh céann an teachtaí rúntaach sin a bhí ag Gaillimh go bhfuil go leor le fálam ag éireann fós agus iad a Tráchtaire na bátaí Craobh inis na cluiche carú canis le éireann. Cínte, agus is mór an buntáis le thuair sé seochail dúirt as cluifií Carol Canis sa comórtas na héideann seo, mar ní áfar sé cluife go más sin é cluife dúchlan na chorbe a bhíal, mar feictú léitíonn sin himraí has tús go mór sin léití Enda Brown an sin sa dáile. Bhí sin na fearr meas gas ar óga mún sin, bhí sé do chléite an lús a bhí aige, agus an funne bhí sé an anna thuirt go fuidir Ros Comáin, chuidir bhí rudaige mo go donna Ros Comáin, sé Enda Brown ó has súschob. Agus is tócha Jayden Jennings comáil gur thugad ar amacha an ibre a héindiaag sin bhí sé snína himmartha go agus an bheirt Páirc. Séimi Carty dás séisteach sa cluiche agus bhí Jack Lally bhí sé údarrásach tríd an cluiche go léir. Há fearr iontocht, bhí sprach ionta láidireach go frisin chumá. An áiríad bhí Jack Lally ó tús an cluife, bhí sé stúrún cluife.
Cínte séimi ceirta bhí choilena súga deochar seas an tífuntí cheirfuinteáach ag na númatí ceir tá séimi ceirtús for se pointe an táfta goh feic mu sinna déan chlufa céir bhí aca bin sinna pointe bháin víidir an háilen agus sús for se pointe an bhá a bhí Jack Laddie bhí se cuatú obair an sin ón chéad núma go dtí núma deire bhí sé ítach. All right, when you father Nishcom run for current Tom Kilcoyne, Captain Bokach, Ros Comáin, Tyg Fallon, and Sutranun, and you have Martin Philimy there, Vincent Neary, the run on Horn. Congratulations to Ros Comáin. They have now put 2 in a row together at under 17 here in Connacht. Commiserations to Galway. You served up an unbelievable comeback there. So well done to Galway, and no doubt we'll see you in the not too distant future in your county colours again. I'd like to thank our referee and his officials for a job well done this evening, and our sponsors, Electric Ireland, and I'd like to welcome John Yachtman on behalf of Electric Ireland here this evening. This has been an unbelievable couple of days for Ros Comáin. Under 20 winners a couple of days ago here in the same venue, and now your under 17s have brought another Connacht title to the county. As this is our Connacht final, I'd like to wish actually both teams well in the All-Ireland series, which is coming up in the next few weeks. So now, ladies and gentlemen, all it remains for me to do is present the Tom Kilcoyne Cup. But just before I do that, I'd like to thank Tuaim Stadium for the excellent facilities here again this evening. But now, ladies and gentlemen, the cup to the winning captain from the St. Bridget's Club, Tyg Fallon. Sure, Tyg Fallon under the United, Vucha Pound and then Agus Milche Pound, Agus Tuatas no, Agus Tuat Captain, and order Luna Maul. Le Corn Tom Kilcoyne, Agus an Ordelesh. Unsure about the dig, Tom Bora, Fairhursi Peile, Ros Comáin, Begnishincher, a Dolchan Park in Diadonic, Achtan Jahon Plafachtka, or Ostaban Feledori, on Win Free Fehe, Agus an Nacht, on Win Free Schachdieg, Mionúr Chonnacht, and so Ros Comáin. Treis sár Ceannais agus sáras bantas ón dá have actually Ros Comáin a bheith ceiliúr a bhíl. Se lads gur míle maithagah Brian agus Gary and son sa bhosca Tráchtaire son an taxin denta ag Ros Comáin mar a dúirt uachtar an Chonnacht an son Vincent Neary búirt a hanahéin ag a bhforann fé fethe na Mionúr a nacht cávis cad a thar loig de dánig a barc de híd an ar a háirt na Seinse Raig ar Gaillimh ach ceiliúr mór de Ros Comáin a nacht mánas agus anna bhuacha. Anna bhóg Joe agus mai deir feiceam muid an opair tá dinta I Ros Comáin a cúpla bliain nút mai deir faoís agus tá tháinig sé sin amach inniu agus le feiceam muid go leorgan na himnirí seo dar raig go dtí frí fiche agus donmach gansaí Ros Comáin sin sa sinseir blis den blianta amach rún for sin. Ja, cad fé Gaillimh now, mar you know, si chéad le Vider bocht, tá sé féráilta sin ará, sa dara le dásadar isteachsach lethe, agus beag muín in isicha agus í tartaigar na cluiche. Cínte, mai der Forrestbar an lí pointe sin ag leam chutar sin an bhisneach an banisteocht na Gaillimh is spéisiad an sasta sin rud a sin sa darla. Bhí mí ámh nach chur don an clifa rúta ag an déir ar annach couple centimeter an sin idir den díir sin dal haar an trasa nach chute seach a láha Zach Malachi ach béisiad an sasta sin immertóni sin an sin sa darla. Yeah, tá banistóir Cassie Gilmore tagach an larting. A difficult first half, I'm sure you'll agree, but what about that second half? Yeah, look, we still didn't get over the line. Look, I'm proud, obviously, of the fight back in the second half, but we would have been disappointed with our performance in the first half. We just fell short in the end. There was a nervousness about them. They're young lads, you know, and it's kind of final at home in Tuaim, and, you know, I just thought the nerves got a bit to them in the first half. But look, they came good in the second half. Super play, and we're 6 inches from
from winning the game. Yeah, when Evan Burke was standing over that free, I mean, it must have been difficult to control your emotions at that stage. It was. Look, it's a difficult free for a senior footballer, but for a 16-year-old, you know, he nearly did. It just shows the type of player that he was, and the fact that he was willing to go for it, was big. And the hair's breadth. And the hair's breadth, you know. But look, you have to give credit to Ros Comáin as well. Super performance in the first half. You know, they kept us at bay for long periods in the second half. We got within 3 points, they moved off again, we came back again, you know. But I thought we were going to get over the line, to be honest with you. In the last few minutes, I thought we were going to do it, but look, we just fell short. We're still in the All-Ireland series. That's, I suppose, the bright bit you can take out of it. But look, it stings. Absolutely, it stings. Yeah. That first half, you know, and you mentioned the nerves, and you conceded the couple of goals in that first. Is it the first half really that lost the game for you ultimately? It was. Look, you concede the goals like that. They're soft, and like it's not like us. You know, we wouldn't be conceding goals as soft as that. But look, as I said, you have to give credit to Ros Comáin as well. You know, they worked the ball very well. They got it out wide. Their strike runners came hard, and it was hard to stop them. What about that middle third? Because they had two big men there, Lally and Carthy, who were very hard to beat in the air, weren't they? So, but you know, at the end of the day, it was a 1 point game. So you managed the situation well, even though you weren't getting a huge amount of ball around the middle. Yeah, and look, that's probably what's been happening all season to us. You know, we've been winning games, but not winning at a midfield or breaking balls at times. You know, but look, we contested really well in the second half. You know, despite that, we came within a point of winning the game. So. It's something we look at again, but you know, at the end of the day, these are young lads, and you know, they're not the finished article by any manner of means. Yeah, but they say often you learn more from your defeats than your victories, Cosy. So I mean, you're into an All-Ireland series, as you mentioned yourself. You'll be in amongst the last 8. Yeah. Can you still progress in the competition? We will. Look, as I said, it stings and it'll hurt the lads for tonight, but you know, they can take that second half performance. You know, can take a lot of positives from that. And look, we'll get back together next week and we'll work on that. Ros Comáin are a good team, as I said. 9 of last year's panel were there. You know, they're well organised, good management team. And look, there was a kick of a ball in it at the end. So look, we'll take the positives and we'll move on. Hard luck tonight. Martin siad go fáil sin an táchtaí mar sin Gaillimh ach a dús na mar bhí cuasaí an chám deisintá chúbéidir ach pointe bhí anda Oliver O'Sullivan bhain hánig an lechúlaí láir eile Jack Brooks chun cín agus ben éon cúil san nach rá sé de Jane Cannon agus hánig an tarna ceann cúin up na níabhaigh sin agus bhí rithirá sin isna Ros Comáin pointe táchtaí ge Joy Culnan an sanna ge deile na himra ach sa tarna Ryan Connolly a tútan de homta for the Sheffield as a Peile, son of word Derek Keller and hit scores a ton Ros Comáin nach poscor Mionúr coolúntach gach tu Comáin Goulson the count of word Adam Healy han Gaillimh to Nash the for Evan Burke Raw kicks there últacha sa tarnala ach an count Derek and count bahachta in Zach Mullally Gashkin Sonsonair the Ros Comáin agus in Irida Gníomh na Cinúna beidir the Jerfa of being son there here near the Vatarach Pointe, Monach Son Vershabuch, Le Pointe again Gaillimh, Evan Burke and Boyd or Hit a Pointe get showed, Joshua Coyne Lehena 3, Agus Ronan Carlin 93, Ach Gand out, Enda Brown, Beshudan Lech, Sarch Le Ceannais. Sarch Le Ceannais agus camera gur foin marna anna hanna bas me hen agus mánas ar a déilí na Gary Tresha Valachi and the Sistine Tavely na Gary de Lever. Sort le bit for all vi Ros Comáin aus in Céad le vi 5 in Gaillimh vi couple set plays Ros Comáin vi Harvey Lickens in Céad le freshen agus forsheet na cool on a set plays show in Sandara le Honig Gaillimh le Fuinmh agus le Cree agus le bit for all le vi si de Rouse in Sandara le ach again Dara Beidir go and Bua tilte Ros Comáin Gachu le Ros Comáin si Céad le agus fuair ceann nuair a bhí Gaillimh ar aisistigh sa chluicheag tú Sandara le bhí scór mór a tastáil Ros Comáin fuair ré le cool. For an cool and chin as one session beginning of Funyavas foot in the Gaillimh and chin. Not even Animatin Chardish, Leat na Himmer and Chaw, Enda Brown, Lewis as Loster. I got I didn't chan Kenny Cart. I got cool talking Mahan Chaw, egg
ag Dara Kelleher. Masú beidir se dul pointe beidir ceamar go mahúdum héad a bhain se an neanga chamach an sin agus bhór se cool ítach an sin. Bhí se sin tasca go ggéir gur Comáin mar bhí tatanníar an máidin tá gáile go dtí sin. Yeah, an céad scór Dara Kelleher in San Gréibh mar a luigh Brian an son agus anna scór fuitige. Gary Dog sé iní sin fuair Ros Comáin cúpla scór eile agus bhí 8 gúlína don na fórna 1-1 eile híle marna beidir bhí sé seo hart. Fair play de Gaillimh. Yeah, fair play to Gaillimh agus lin le riile nua is momentum an rud is táhaach agus nar bhín chant agat I Lorna Barca chun an Líros Wilkins mar seo mar bhí sé Gaillimh tá chant agat sa cléthe agus le fráilte Gaillimh tháinig sé go láidir deas clé go dtí seo agus fuair sí cúpla pointe de cén scó cúpla cean ó Ryan Conley agus bhí siad arás tréis sin. Agus nuair a fuair hílí a cool léirigh sé nuair a rihan imróir agus tosaí má le luas isteach an aid cosantóirí tá sé dochreid te dachar éistop. Yeah, agus is imróir den céad scó Adam tá sé glic tá sé láidir tá just tá na bunscilna iontóg ag go freisin. Ní rá seant ag na sa Gaillimh dhéanamh go minic in Sinclair rinne Mikey Mitchell freisin sa céadle agus cadéic seo mar scór Ryan Conley iontóg ar fad. Bhís isig Ros Comáin ag deire an cléir nach rá seant ag Ryan ag míá ag Gavin Burke ag an deire an seo. Bhí sé rás ó héamh na kicking na séir an seo ach just míá ag an deire. Beidir an cinenne ceart mar tá sé abal dé dhéanamh ach an coolbar ó Ros Comáin rinne sé sarjab an seo. Yeah, dhéann sé go dain so sin Zach Mullally a fuair a bheir ar an níróid an son. Se luachlumm an son nuair a chasan an rá ag a deire an son bhí ceire nómad fága, ceire nómad anbreise san áirimh an son Gary, agus bhí Gaillimh ag achúrsáil agus ag achúrsáil I gcóir an scór gá faointe sin. Like, tá meach sé bocaisteach go agus cúpla scór éonracha fuitecha, man dís níos fear as an dóla? Beidir ach le bhí fearálta Ros Comáin bhí siad glic, bhí siad fear ar na fear don séireach a bhí a Gaillimh, bhí Ryan Conley amach an seo agus bhí Burt ar crainne hádig a seo, bhí sé ar Ryan an seo, bhí sé sarjab déantaige. Ní rá mór an spás an, bhí seant ag hínan chun coola oil an seo agus stop siad agus fuair siad pointe amháin ag Adam Healy. So sarjab ag Ros Comáin freisin, bhí acu cad a bhí gceist agus bhí acu freisin cé bhí don séireach ag Gaillimh. Beidir an cinenne ceart ag Gavin Burke in deire tá sé abal dé dhéanamh agus bhí sé sáile an seo an dúm tá sé déanta ag a cúpla óir an seo so mí áige ach an cinenne ceart am sí tú féchantar dúir tú is féidir leis sé na bhí sé bhd amach bhí sé beidir 60 méadar amach nó garadó Gary bhí sé anna bhfuile a bheitcha tastáil ní dólam go bhór sé céad faoin géad an teagháil a bhí tastáil. No ach mar dúirt casaíonn seo nach bhfuil sé go deas go bhfuil féin winning ag fear óg mar seo dhéanamh amach an seo ag lé Ceannais an Chonnacht. So fair play dó an chance a hort but just mí áig an deire. Mí aige deire go dain. Well, mánas do thuair mí deire nach mar sin sa raimí den Ros Comáin agus Gaillimh fós a chomórta Ceannais Ros Comáin dul a raig mar nach chorathe maybe the kind faoin na fórna seo a rís sa chomórta san dóla? Well, an áide gá fuair má tá feici an seo cháfan an tagal bheith Harbh contartach go be fórne heile breanúir an sin tá bheith fácis gomórtas agus ní bhéh siad gar Gaillimh agus ní bhéh siad gar Ros Comáin ach an áide sár tuspántas tuí an seo ag go háirid an sin ag chuoine den háiste tú an sin agus sinúir de fáhtaí le feice ghfuil imrií mar sin techt i níos agus tá se sásta go amach agus go leor crías go leor fuinehs go leor pell má immert agus bhí se sin iontar le feiceil in. Gach treidirúint duldas na himráí ógus seo chuoine caiisiid ar fad féh an 7 bliain na déag an sa tránóna inniuh ard chaisce dentacha ó scór slua móran sa I dúim tránóna. Ná dennig darúd an scéil an tatan se chuoin sin de céadaín go méid cléthe Ceannais amána na mún sa grád faoi fethe a gcuingdíobh comáisiid an chlár agus fibradáran ag casa ar a chéile agus bei sin beo ó na fethe chuig tréis a 7 raig agus tá líon mór de chluí idir seisiú agus ile Peile agus amáint na Mionúr dús spóra cluiche a bhí arsúil beáí níos lutha agus té saring an áras té luúan agus té mórt denfur cluiche eile is gaga an so ar channel YouTube Spórt TG Cahar agus chomáile sin Peile na Mionúr agus an chréibh faoi fethe ar Peile agus amáint a tacht an tatan sechuing. Sin an deire take mar sin leis sé géad cluiche Ceannais chuigus na Mionúr sa tránóna inniuh agus bhí sé ar aus. Ros Comáin ar deire a hagan tríd cúlína bháin, idir na fórna iad san na níos mar chorathe an chuigan sa a Chonnacht, be Gaillimh fósa chomórtas ile ar an áfach ag seansa le cosisiúd má bhuichas leis na lads as feling, libh se as fearra cíimiid an chéadú eile sibh.